في هذه الحصه. اذا في هذه الحصة ان شاء الله غنشوفوا تتمة الدرس ديالنا ديال les limites et la continuité. Alors وصلنا لهاد propriété de la fonction réciproque. درنا واحد propriété قبل، قلنا CF moins 1 كيكونوا symétriques par rapport la droite d'équation y égale x، وكنا قلنا la fonction f et la fonction réciproque f moins 1 ont la même monotonie, ont le même signe de variation, le même sens de variation. Alors, maintenant, la propriété, des propriétés de la fonction réciproque. شنو هما les propriétés، الخاصية ديال هاد la fonction réciproque، ديال الدالة العكسيه اللي كنا شفنا؟ الدالة العكسيه كيفاش كنديرو نلقاوها؟ Alors هادي propriété، اول propriété كتقول لنا، الا كانت quel que soit x، donc الا خدينا f une fonction définie de I vers G، يعني f de I هي G. Alors quel que soit x appartenant à I، الا كانت f de x égale y équivalente x égale f moins 1 de y. يعني إلا كانت par la fonction f l'image de x هي y، فإن x غادي يكون هو l'image de y par la fonction réciproque. بمعنى إلا حسبنا شي مرة لقينا f ديال 2 هي 3، ممكن نستنتجو بأن f moins 1 de 3 هي 2. ممكن نستنتجو أن f moins 1 de 3 égale 2. Maintenant, là, quel que soit x, quel que soit y appartenant à G. Maintenant, la deuxième propriété, quel que soit x appartenant à i, f moins 1 de f de x égale x. يعني إلا درتي fonction composée، يعني حسبتي l'image par la fonction réciproque par f moins 1 ديال f de x، غتعطينا هي x، بحال f moins 1 مشات مع f. والعكس هو صحيح، quel que soit x appartenant G، f ديال f moins 1 de x égale x. شنو الفرق ما بين هاد la propriété هادي وهاد la propriété هنا؟ اول حاجه، x حسبنا له l'image par la fonction f، داكشي علاش خصو يكون x appartenant I، le domaine de définition de la fonction f، ou bien on a dit le domaine de définition de la fonction f. هنا العكس، هنا x اول مرة حسبت ليه l'image par la fonction f moins 1، donc x خاصو يكون في le domaine de f moins 1. وشنو هو le domaine de f moins 1؟ هو G، حيت الا كانت f غادا من I vers G، alors f moins 1 غتكون العكس، f moins 1 غتكون غادا من G vers I، كنقلبو كيف ما درنا سابقا. Donc à partir من هاد les deux conditions، les trois، pardon، les trois propriétés، نشوفو maintenant هاد l'exemple هذا. هاد l'exemple هذا اللي فيه غادي نشوفو فاش نحتاجو هاد la propriété par exemple الاولى. Donc في l'exemple، la propriété الاولى ممكن نحتاجوها في هاد les exemples هادو. غناخد un seul exemple. Donc في هاد l'exemple، je vais prendre هاد la fonction هادي f de x égale x au carré par exemple plus 3. نقدر نقول f هاد la fonction هادي غادي نديفينيها soit f définie sur par exemple sur R plus، نقدر نسميها R plus par l'expression هادي. Alors la première question: montrons que f admet une fonction réciproque à déterminer. سبق لينا درنا واحد la question، واحد l'exemple بحال هذا: montrer que f admet une fonction réciproque à déterminer. وبطبيعة الحال غادي نشوفوا في التمارين، بزاف ديال التمارين، كيفاش كنحددو، كيفاش كنديرو نديرو la fonction réciproque. Maintenant نشوفوا في هذا l'exemple هذا. Alors montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur G à déterminer, définie sur G à déterminer. La deuxième question, calculer ou bien déterminer f de x, f moins 1 de x pour tout déterminer. f moins 1 de x pour tout x dans G. Voilà, donc soit f la fonction, soit f définie sur R+, il y a la fonction définie sur R+. Donc on va répondre à la première question. Je vois le réponse. إذا إلا بغينا نجاوبو على السؤال الأول، إلا بغينا نبينو f admet fonction réciproque، قلنا خصنا نطبقو les conditions ديال la fonction réciproque. شنو هما les conditions ديال la fonction réciproque؟ أول condition خصها تكون f continue sur le domaine اللي عطاونا، ولا sur l'intervalle I اللي عطاونا. هادي الأولى، هادي la condition الأولى، هذا هو الشرط الأول. الشرط الثاني خاصنا نبينو بأن هاد la fonction strictement monotone. فاش تنقول هاد la fonction strictement monotone نقصد بها يا إما strictement croissant, يا إما strictement décroissant. Voilà, je vais dire la première condition. On a f est continue sur R+. علاش f continue sur R+؟ حيت هذه fonction polynomiale أو لا، حيت هذه تتسمى restriction d'une fonction polynomiale، حيت خدمنا فقط على R+. Car f est une restriction d'une fonction polynomiale. Car f est une restriction d'une fonction polynomiale. C'est la première condition. La deuxième condition, alors f admet une fonction réciproque, خصنا نديرو جوج ديال الشروط. اول شرط la continuité sur un intervalle اللي سبق لينا شفنا كيفاش كنديرو la continuité sur un intervalle. Donc هاد la fonction polynomiale. La deuxième condition, la monotonie. Soit pour la monotonie on a soit le taux de variation, soit la dérivée. حنا بطبيعه الحال غادي عندنا الحق نديرو la dérivée حيت شفناها في sixième. كاين بعض les profs كيقول لك لا ما تخدمنيش la dérivée حيت غادي نعاودو نشوفو la dérivée من جديد، ماشي مشكل. Alors on a quel que soit x appartenant à l'intervalle R+, dérivée de f de x égale, la dérivée de la fonction égale 2x égale 2x. Donc la dérivée de la d ou la dérivée de x au carré plus 3 ou dérivée de x au carré plus 3 ou 2x. Alors dérivée de la ou 2x, نقدر كاع نفتح l'intervalle. نقدر نفتح l'intervalle حيت la monotonie كيتهمناش un point. علاش غنفتح l'intervalle؟ غير باش نقول strictement positif، حيت الا خليت zéro يقدر هادشي يكون كيساوي ليا zéro. فتحت هنا l'intervalle، درت l'intervalle ouvert باش ما يكونش عندي هنا zéro، باش هادشي هذا يكون كبر strict من zéro، حيت لو كانت عندي zéro inclus كان هادشي هذا ممكن يعطيني zéro. الا عوضت x ب zéro غتعطيني zéro، وانا خاصني strictement positif. علاش خاصني strictement positif؟ باش نقول la fonction strictement croissante، حيت الا كتبتي كبر من او تساوي صفر فقط هذا ما كيعنيش strictement croissante. باش تكون strictement croissante خصها تكون la dérivée strictement positive. Donc شنو غادي نكتب؟ f est strictement. دابا هادي غير في la dérivée عندي الحق نفتح l'intervalle حيت un point ما كيهمش la monotonie. Donc هنا f est strictement croissante. Donc f est strictement croissante sur R+. Donc voilà la deuxième condition. Donc من هذه deux conditions, هذه la première condition, هذه la deuxième condition. شنو نقدر نقول دابا من هذه deux conditions؟ نقول donc f admet une fonction réciproque. Donc f admet une fonction réciproque. Donc f admet une fonction réciproque. هادو هما les deux conditions اللي كيعطيونا كيتبتو لينا بان f admet fonction réciproque. f moins 1 هاد la fonction réciproque ديال f ترمزو ليها f moins 1. f admet une fonction réciproque f moins 1، يعني f كتقبل واحد الداله العكسيه اللي هي f moins 1 définie sur G, définie sur G كما قالوا لينا هما. Tel que شنو كيكون g الى عقلنا في المثال السابق، في الحصه السابقه قلنا g كيكون هو l'image l'intervalle، هو f ديال l'intervalle الاول اللي عطاونا، يعني soit f définition R, alors f ديال le domaine de définition de f. Donc le domaine de définition de f هو R plus. Alors بالنسبه l'image l'intervalle, comment on détermine هاد f ديال R plus? كيفاش كنحدوها؟ كنكتبو هي f ديال 0 plus infini. Donc هنا شفنا فاش تكون عندنا la continuité ولا monotonie كيفاش كنحددو هاد l'image هاد l'intervalle. Donc الا كانت عندنا f croissante على هاد l'intervalle و continue على هاد l'intervalle, alors كيفاش ممكن نحددو f ديال 0 plus infini? كيفاش تنديرو؟ كنكتبو بحال هكا. هنا عندنا l'intervalle fermé، كنديرو f de 0، وهنا حيت عندنا plus infini، عندنا l'intervalle ouvert، عندنا plus infini، كنكتبو limite plus infini de f de x. علاش ما قلبتش هاد les bornes? Parfois كنقلبو هاد les bornes، كنقلبو فاش تكون f décroissante. هنا car الا بغينا نزيدو نقولو car f croissante sur R plus et continue sur R plus. Donc f de 0، دابا الا بغينا نحسبو f de 0، f de 0 الا عوضتي هنا ب 0، f de 0، 0 au carré هي 0 plus 3 هي 3. Donc f de 0 عطينا 3. Limite plus infini, donc limite plus infini de la fonction كناخدو فقط x au carré, plus infini au carré هي plus infini، يعني هي plus infini. Donc g, l'intervalle g هو 3 plus infini. Maintenant لقينا l'intervalle g، donc جاوبنا على السؤال الاول كامل، حيت السؤال الاول فيه جوج الاسئله normalement، فيه montrer que f admet fonction réciproque f moins 1 définition g. هذه الاولى نبينو بان fonction عندها une fonction réciproque f moins 1. La deuxième question, déterminer G. يعني sur G à déterminer. Alors, on se demande de déterminer le domaine de la fonction f-1. يعني le domaine اللي هو G. مجموعة التعريف ديال fonction f-1. Donc voilà, on a terminé la question. Maintenant, la deuxième question. La deuxième question هي اللي مهمة وهي اللي غنخدمو فيها هاد la propriété هادي. هاد la propriété الأولى. Donc, déterminer f-1 de x pour tout x appartenant à G. فاش نبغيو نحددو f-1 de x ولا f-1 de y، شنو كنديرو؟ كناخدو deux éléments, soit x ou y. Soit x appartenant à l'intervalle اللي كيعطيونا هنا، حيت قال لك pour tout x appartenant G, deuxième question. Et y appartenant à l'intervalle الاول i. On a. Alors شنو غادي نديرو؟ غادي نبوزيو هادشي اللي بغينا نحددو، غادي نوضعوه هو y. هادشي اللي كيقول لك déterminer f moins 1 de x غادي نوضعوها هي y. On a f moins 1 de x égale y. On pose équivalent. Donc إلا بوزينا f moins 1 de x égale y، غادي نحددو في عوض حنا باغيين نحددو f moins 1 de x، إذا غادي نولو كنحددو y، حيت y هي f moins 1 de x. هنا بوزينا f moins 1 de x هي y. دائما كنديرو هاد le travail هذا. صراحة هاد le travail خصو يتفهم ويتحفظ كيف ما هو، لأنه مهم. هاد le travail دائما كنعاودوه فاش تنبغيو نحددو f moins 1 de x، يعني l'expression ديال la fonction réciproque. شوف l'expression ديال f، نشوفو كيفاش كتكون l'expression ديال la fonction réciproque. وهادشي بطبيعة الحال ماشي أي fonction ممكن نحدد ليها l'expression ديالها، ماشي أي fonction réciproque ممكن تعرف l'expression ديالها. Parfois كنثبتو l'existence ديال la fonction réciproque ولكن ما كنقدروش نلقاو l'expression ديالها، يعني كنبينو بان f عندها une fonction réciproque ولكن ما كنقدروش نلقاو f moins 1 de x، حيت هادشي كيعتمد على واحد l'équation اللي غادي نتكلمو عليها. Donc on a f moins 1 de x égale y, on pose l'expression f moins 1 de x égale y, ceci équivalent x égale. Donc الى رجعنا لهنا، فاش نحيدو، الى بغينا نحيدو f moins 1 شنو كنديرو؟ الجهه الاخرى f. يعني لاحظ شنو غادي نديرو، غنحيدو f moins 1 من هاد الطرف هذا وغنديرو f الطرف الثاني، يعني نكتبو f de y. وهذه معروفة، إلا كان f moins 1 ديال جوج هي 3، هذا كيعني بأن جوج هي f ديال 3، بحال كتحيد f moins 1 ودير في هنا. كانت l'image ديال 3 هي جوج، هنا تقلبو رجعت l'image ديال جوج هي 3، حيت قلنا fonction réciproque كتقلب لينا l'image مع l'antécédent. ودابا علاش غادي نقلبو هنا؟ غنقلبو على y، حيت الا لقينا y غادي نكونو لقينا f moins 1 de x، حيت y هي f moins 1 de x. Donc ceci équivalent x égale f moins f de y. Alors f de y، شنو هي f de y؟ هذه هي f de x، ولكن حنا بغينا f ديال y، يعني بلاصة x غادي نعوضو y. شنو غادي تولي لنا؟ غتولي لنا y au carré plus 3 تتساوي x. Donc x خلينا بلاصتها و f de y عوضناها y au carré plus 3. شنو غادي تعطينا هنا؟ Y au carré égale x moins 3. مزيان. Alors y au carré égale x moins 3 équivalente. Donc هذه propriété مبقيناش محتاجينهم، نمسحهم دابا. Équivalente، حنا باغيين شنو قلنا باغيين نلقاو حنا؟ المهم ملي كنوصلو هنا كنحلو المعادله، كنقلبو على y، يعني كنحلو المعادله، وهادشي كيرتبط على حسب l'équation كيفاش دايره. يعني حنا من الاحسن نشوفو كاع les exemples اللي ممكن نصادفوهم. اذا في هاد الحاله هادي x égale f de y، خصنا نحلو هاد المعادله x égale f de y، يعني خصنا نقلبو على y، حيت الا قلبنا على y بحال قلبنا على f moins 1 de x. Donc الا لقينا y غادي نكونو لقينا f moins 1 de x. Alors هنا شنو غادي يكون y؟ الا بغينا نلقاو y عندي y au carré هي x moins 1 moins 3. الا بغينا نلقاو y نديرو la racine هنا و la racine هنا. Donc هنا علاش عندي الحق ندير la racine؟ Car الا كان x appartenant G implique x supérieur égal 3. لاحظوا G كنا لقيناه قبل، الا رجعتو معايا رجعتو الفيديو شوفوا في la question الاولى كنا لقينا G هي 3 plus infini، 3 plus infini، يعني x كبر من G. هنا y au carré غتعطينا valeur absolue y égale x moins 3، حيت racine ديال y au carré هي valeur absolue y، donc هي valeur absolue y. Donc هنا درت la racine هنا، درت la racine هنا. علاش درت la racine؟ باش نحيد ال au carré. علاش باغي نحيد ال au carré؟ حيت باغي نلقى y. الا بغيت نلقى y خصني نحيد ال au carré، donc خصني ندير la racine. Alors هنا ال valeur absolue y هي y. علاش هي y؟ Car y appartenant I، و I شكون هو I؟ هي R plus، يعني y positif، حيت y حنا كتبناها هنا y appartenant I appartient l'intervalle الاول R plus، و x appartient l'intervalle الثاني اللي هو G. Donc حنا لقينا y، d'où y هو f moins 1 de x. غنعوض f moins 1 de x، d'où f moins 1 de x غادي تكون هي racine de x moins 3 quel que soit x appartenant G. هنا جاوبنا. هنا اللي خصكم تعرفوا دابا، شوفوا la fonction f كيفاش كانت l'expression ديالها هي x au carré plus 3. هذه l'expression، هذا هو التعبير ديال la fonction f، ولكن هذا هو التعبير ديال la fonction réciproque f moins 1. اذا هنا لقينا التعبير ديال f moins 1 هو racine de x moins 3. هنا شوف كيفاش داير x au carré plus 3، هنا racine de x moins 3. الا لاحظتوا دابا مثلا f ديال، مثلا حسبنا شي عدد، f ديال واحد هي 4، هذا الا رجعنا لهنا f ديال 1 هي 4، هذا غير مثال. علاش؟ الا عوضتي تما f ديال 1، f ديال 1 هي 4. Alors ديك la propriété اللي درنا قبل، ديك les propriétés شنو كيقولوا لينا؟ الا كان f de 1، f ديال واحد هي 4، alors واحد غيكون هو f moins 1 ديال 4. نحسبو f ديال moins 1 ديال 4 ونشوفو واش فعلا هو واحد. الا عوضتي f moins 1 هنا ديال 4، شنو هي f moins 1 ديال 4؟ الا عوضتي في هاد l'expression غيعطيك هي racine ديال 4 moins 3 اللي هي racine de 1، vraiment هي 1. Donc لاحظتو اذا f moins 1 ديال 4 vraiment لقيناها هي 1. حسبوا شي عدد اخر، مثلا 2، f moins f ديال 2 تتساوي، الا عوضتي هنا عطينا 7، يعني هادشي كيعني لينا بان 2 هي f moins 1 ديال 7. نشوفو واش 2 هي f moins 1 de 7 ديال 7، واش هي f ناقص 1 ديال 7 ديال 7. اذا f moins 1 ديال 7 نعوضو هنا نشوفو واش غنلقاو 2 فعلا. الا عوضنا هنا غطينا 7 ناقص 3 اللي هي racine de 4 اللي هي vraiment كتساوي 2. Donc الا لاحظتو هادشي هذا، هادي propriété و. Donc هادو les propriétés très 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 importantes كنحتاجوهم في الخدمه ديالنا. Alors merci de votre attention. انتهينا من هذه الحصه، نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه باش نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا.